Haino hai horsani horno Matabari Assembly Constituency ni khungba nokno khobwi khungsa ration shop o sikok hamani patimung patikha. Abai kheno horsani horo sikok hamani patimungno rwgwi achaijak tabuk dalbidal sungmung. Hasteo salbrumno sikok habwi manwi khwnwi khokjakmani patimungno rwgwi amchaini lukurokni bisingo nukjago uanamung. Abai kheno habwi nokni twlangjakha rangchakni manwi khwnwino khobwi kesrang. A patimungno rwgwino nokni nokphangrok sanlaimung tisakha. Patimungo kwrwngjak tongnai sikokrokno romnani bagwi. ঘটনা হয়েছে, আমি তো বাড়ি থাকি না, আমার বউ বাড়ি থাকে না। বাস, আমি তো নগদে থাকি বিলোনিয়া, আমার বউ গেছে গা শ্বশুর বাড়িতে আমার। এই অবস্থায় আজকে রাত্রে চার বাড়ি চুরি হয়েছে এবং আমার বাড়িতে চুরি হয়েছে। আমি তো কইতাম পারি না, আমার দরজা জানালা সব বাড়ি আছিল। তারপর আজকে সকালবেলা হঠাৎ করে আমার বৌদি বলে দেখে যে জানালা দরজা খোলা। তো তারা দেখানোর পরে তারা বলে কেউ ঘরে ঢুকছে না। এরপর তারা মেম্বার টেম্বার আইনা ওই মুড়ি টুড়ি আইনা তারা এক লগে সবাই ঘরে ঢুকছে। ঘরে ঢুকানোর পরে এই হাল অবস্থা। Abo hai kheno yang tei khaksa phaising hinkhe Juali Khamar amchaini kaisa ration shop o sikok hamani patimung patikha. Patimungno rwgwi ration shop ni nokphang sakha, koktwi salo salbrumni hai kheno ration shop mwthangwi nogo thangmani hinwi. Phiyaba tangsal phungkha ration shop khuloknani phai nugwi mankha dokani tala swbaijak. Aboni yagulo nugwi mankha joto manwi khwnwi twlangwi thangkha sikokrokni bodol. কালকে রাত্রে আমার রেশন দোকানের তালা খুললে সেটা মানে ভাঙ্গা কাইট্টা এদিকে এটাও কাইট্টা লাইছে, এদিকে এটাও কাইট্টা লাইছে, কাইট্টা রেশনে প্রায় 1 লাখ টাকার উপরে মাল আছিল, সব কিছু নিয়ে গেছে। কি কি নিছে? চাল আছিল, ডাইল আছিল, এরপরে দিয়া ময় মশলা আছিল, তেল আছিল, ফালি আছিল, একটা বড় তিরপাল আছিল, কিছু টাকা আছিল ক্যাশে, সাবান। পুলিশে জানাইছে? পুলিশ জানাইছে, পুলিশ আইছিল, আইয়া ইনকোয়ারি দিয়ে গেছে। এই প্রথম হয়েছে না আরো হয়েছে? না, এর আগে একবার হয়েছিল, প্রায় 1 বছর আগে। কেউ সন্দেহ হয়? ও দেখি না, সন্দেহ তো দেখি কি করা যায়। A patimungno rwgwi nai mwthang naikolmungno twiwi achaiwi tongkha dalbidal sungmung. Phiyaba patimungno twiwi chaitugwi naithokmungo ongkhorjak tabuk police. Udaipurni simi Rajibni kokthum Chini Khorang. Khamni khorang bai nogo lamsukjagwi phaio ter. Biswakarma mwtaini tongthokmungo chwngsaridi goina ganthini chithimung bai. Nok nogo luajimung chengjak phai tongo Biswakarma mwtai. Auli gwnangwi terni tongthokmungni boyar sipsajak tei bwkhao wajagwi tongo sajokmungni kokthai. O tongthokmungno teibo chwngsarina bagwi Ma Kunjasri Jewellery tubui phaikha kha sotonjaknai offer. Tongo rangchakni goina ganthini mujurio 30% off. Bebak paimungo tongnai sokat. Ruphaini goina ganthio tongnai 100% off. Tei tongo kwcham kanmanwino swlaiwi kwtal kanmanwi painani sep. O joto offer kisa jorani bagwino tongnai. 10th September ni simi 17th September jora. Haikhe o Biswakarma mwtaio goina ganthini chwngsamung bai gwdaldi, logi tongo Ma Kunjasri Jewellery. Goina ganthini borom halokni puitu, Ma Kunjasri.